Neihlamei salam rui, mei mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu rui na thay e, asei hei aniu rui na nzianmei pui nunc tuang luan panguh tangmei tuang conference tei Ravguangc rui na zaylou lana gayna luai keylou kan the. Meic khang ni mpeyna kha suaihiam mbumei ta laa tow e. Heikumna nangniw tuang lamlu, nangniw tuang sakhi, khwan gaymei azuh guay tei chulouna neihlamei mikdui tikeylou e, khatni mei lungning tidailou e, khatni mei lungning ti kaluan thalou datmei tuang nai e. Mbu layna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista daeng khou tii anaw guanglou e, mi tuang conference zaeng khou rui na. Heikumna pui guayna tei Khrista zanc khou rui na kaluaina thuanc ku e. Kumna tau hei fifth conference hei luai bam sini kathay gayna thay puni the twmei tei machutna heikumna kalummei la kazauhna bam puni the. Hei the sei hei aniu mata khatni sini Ravguangc tuang lat hei kathay keyna khang sw khou, aniu rui na kaduan kaduan swna tingkum kathan patmei theilayna tukumh mambumei na aniu panty khou lwmmei panty khou lungc ni cho twna heikumna dimduan bammei tuang e. Heikumna sei hei ni tingkum kathan patmei theilayna simrui tuang taanv, Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou hei kathuk khou aniu khatni mbumeimei khou tagut, tukumhmei ta tagut nuh ni cho twmei tuang lam hei aniu nduina kha kadaw ncham khou, heikumna Bible tuang bam hei kabam bai baina bu re. Tiki thu Luk tuang latrik khou ntau hei kadum 22, kariang 24 khou rui na 27 khou hyloumei tei pou kaluailou pu o. Heikumna kaganv aniu raupi zaeng khou rui ai thu kum pou lak khe. Heikumna poulou tangmei tei, bahat tei, heikumna akhou laatowmei tei meic guayna khou kumna dinc dauhlou da ni e twna ning tuang the. Hei ki thu aniu hei tabui kumhmei tei Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou hei aniu mbuna tang gu ni, hei kum kathan khou hei tabui the. Simrui tuang taanv ki tabui si cho? Ravguangc tuang latpuk kummei tu, Ravguangc tuang guangcdic ki tuang simrui ki tabui si cho aniu thay mitna thay gu khang nai e. Hei ta thay mak khou rui na aniu khou kaguak kasuakmei tuang azuh pat the. Simrui tuang taanv twmei aniu rui thay nimei thu, Ravguangc rui na maansei ganv khat ganv khat ti hei kaipat swna baibaina tiimei theilayna, aniu tuang latpuk hei ni baibaina, baibaimei khou kau pat the. Gaanvsaekc rui na sipai khang, gaanvsaekc rui na IAS khang, heikumhmei tei doctor, nurse, engineer, heikumhmei tei gaanvsaekc rui na ravchap tuang phuamling khou, heikumhmei tei baibai khou uzo khang, lau tanmei khang, heikumna latpuk baibaina maansei ganv khat khat ti hei kau pat lana aniu taanv bam tuang the. Mi tuang taanv hei ni simrui tuang taanv de. Heikumna aniu kandih khou puanc patmei hei aniu rana kha, gaeng khangna kha puanclou tuang ramh mak ge. Aniu ta kauloumei tuang latpuk azuh khou hei taanv bammei hei simrui tuang taanv e. Hei kiu thu tukumh bo, ganv khat khang, gaeng khang, ganv khat khang taloumei tuang simrui tuang taanv sin de. Ntau hei na building a, lau tanmei nunc hei ni kaniw khang na ramh mak ge. Taanv bammei hei, ntau a kaithian khou zuanc lana nang ai taanv bammei nunc lou tu nuh khang the. Ntau officer nunc rui na suai swloumei hei nang khang gaeng khang the, khang gaeng khang the. Doctor, nurses nunc rui na simrui tuang taanv ta bammei hei nang gay dat khang the, aniu rui na aman khang the. Heikumna pastor kummei tei evangelist nunc rui na dinc bammei hei nangniw behave tow khang the, Ravguangc le zay anaw khang the. Heikumna kathau kathau naina latpuk baibaina heikumna kapatloumei tuang de. Simrui tuang taanv hei mei guayna rui na khat khat ru khou kumna taanv bammei tuang simrui tuang taanv the twmei tei kumna salou ni e. Heikumna ntau kandih khou na bam gaymei latpuk baibaina aniu ta kapatloumei tuang khou thu, kati kaman, kaphi kadam nai the. Aniu hei Ravguangc rui na saloumei theilayna, taanv ramei rui na tu gay kandi tho, taanv ramei rui na tu ra kandi, taanv makmei rui tu mak pat kandi twna saloumei tei, guang tang an tang aniu lwmmei nunc, Christianmei nunc na ramh mak, mi tuang simrui tuang taanv khou twmei thu kandih tuang latpuk khou baibaina kapatmei hei Rav ta thay makmei nunc ta ni kapatlou tuang de. Rav ta thay makmei nunc ni kaniw rui na kaniw pu Ravguangc e, kaniw damcloumeipu thay mak bam khou sini Ravguangc thu thay the. Rav ta thay mak bam sini kanac nunc de. Heikumna kalat rian twmei thu kandih khou baibaina kapatloumei tuang latpuk khou nangniw rui na taanv gay ta tu gay pan the, taanv ramei rui na tu ra pan the twmei tei aniu lwmmei khang na ramh mak ge, lwmlou makmei nunc khang ni de. Kum tina Kandih khou bam gaymei nunc guayna hei Rav ta thaymei ni, thay makmei ni, simrui tuang taanv hei thu, heikumna taanv akhiamna bam tuang the. Kumna sa dat kaluai ni, mi khang thu kati kaman hei, heikumna tina, laatowna, heikumna lung tuang the. Aniu rui na thay e. Taanv hei taanv chuyna, taanv gana, lungning thanna taanv e ta thu, kapi kagamei nunc rui ni pian e, maansei rui ni pian e, nang tuang taanv lwn ni gay e, kum timei tu nang khang hei promotion mathang mathang tiilou e, heikumna nang tuang phi hei ni mathang mathang haplou e, neilou zaeng gayna ni, heikumna taanv hei ni saeng ni kumna taanv the. Mi tei, kandih khou suaihiam nang tuang taanv phi ta tu towna heikumna lung bammei tuang the. Tiki, Ravguangc tuang laupuk, kummei ta Ravguangc tuang guangcdic khou tuang taanv hei thu, simrui tuang taanv mei de, tiki mi tuang taanv hei thu bai the. Hei kiu thu kumbo Ravguangc Jisu Khrista kahak rui kaziammei nunc khou nsinlou kan e, dinc thanna dinclou kan e, aniu khou ni kumna dinclou da re, aniu ningsing da khou tu tuang e. Hei kiu thu tu kumbo, Ravguangc tuang laupuk, kummei ta Ravguangc tuang guangcdic tuang simrui mei sw nimei thu, Ravguangc khou lwmloumei nunc, Ravguangc tuang guangcdic nac nunc, Khristianmei nunc na rui na taanv nimei thau the. Lwmlou makmei nunc guayna rui thu Ravguangc tuang laupuk khou tu taanv nam khe. Mbu layna mi tuang taanv khou thu, mana, kathi kadam, tabui tabui hei mak khe. Ravguangc rui salou e, Ravguangc tuang guangcdic khou meic daihmei nang sw ni the. Meic guayna bang sw thay o, twmei salou the. Mi saloumei khou hei, takup tina Ravguangc rui salou taw tu the, aniu rui na thay the. Kaziammei nunc le twna, nkhamhmei tak tu, tu ni hei, na, bammei ganv khou hei, kaziammei nunc guay rui na kakhan e. Thow rui meic dai liangmei sw puni cho, ngamv phungc liangmei. Heikum guay tei, thow rui na Ravguangc tuang baanzat sw puni cho. Ravguangc rui na guangc sw pui kang khou, khatni katuang guangcdic nai pui kang khou, aniu ganv ruhna kanei pang khou thow rui dai liang puni cho, ngamv nai liang puni cho, thow ta kapou puni cho twna, khat khat khat, lungning khou heikumna thanna, heikumna thei, mung sa khou rui kaniw hei kumna kaphian makmei ganv tei, aniu thay the, nai kan the. Mei khou tei, khat khat rui na ning mak khatni nuh e, sa pat mak sini. John rui bu ning mak khatni nuh e, Ravguangc rui ta tanzian liang de, adaeng khou bam tan tan de the. Ai di na ma sa khou rui thow ta bani cha. Na, kakhan mak khatni nuh e. Matthew rui na ai di tha. Angkua khou thu ai di tha, sindui sin, bam thay nimei thu ai di tha. Khat rui na, khat rui na kumna, kaniw diu gayna ai rui na ngamv dai liangmei sin ban the, khou, ai rui na Ravguangc tuang baanzat khou bam ban the twna kakhatna bam khatni nuh e. Hei kaphian rap tu khou tu, nang rap pung di hei daina khat rui si salou ti makmei thu Ravguangc Jisu Khrista khou than the, Poubauhmei le, nang tuang guangcdic khou kiu thow rui dai liangmei sw ni cha, than khou, Ravguangc rui daw kamei tei, atuang guangcdic khou heikummei thei, tingkauh khou meic dai liangmei sw ni ta thu, meic guayna bang sw thay ni de, twna salou kan the. Khou ta kum, bak ta ha, tu kum ngamv sinmeipu, dai liangmeipu rui na bang sw ni chu ta. Kaniw khou giang guang dang khe, kalam kata kaniw tuang riak khou, simrui tuang taanv, bang tuang taanv swna taanv nimei thu, bang, nim guangloumei bangc pang, liulou, liu guangloumei bangc pang, nimzay guangloumei bangc pang na rui na simrui tuang taanv thu, kati kaman ti mak nga taanv tuang the. Kaniw tuang kaipouc nunc ta. Kaipouc nunc na kaniw bung tinggulou, zip bam tiilou ta luai de. Kaniw tuang simrui tuang kaphi kadam tu mak khe. Heikum twna, Ravguangc tuang guangcdic khou taanv nimei kaphi kadam mak nga taanv nimei. Liuna, tau hei bang tuang chwn, bang tuang thiak swna taanv nimei tu bang nunc na di the. Heikumna Ravguangc tuang guangcdic khou taanv nimei tu aniu tu ramh mak kha, ngamv simei nunc, kabam naimei nunc guay thu bai na. Ravguangc tuang guangcdic khou tu hei niw nunc khang di ki, twna ni, ning a kaniw hei. Hei tu ramh mak, tau kaziamei nunc na ramh mak, Israelitemei nunc guayna ramh kum kakhatna bam tuang the. Kalam katu kaniw tuang riak khou, kaniw lungc guangmei khou, maansei guang khat rui kum tei, kaipouc khat rui na tu, hei tuang bang tuang chwn naina simrui tu sw dam khe. Kum twna kaniw khou kaguak kachu katuang, kachi gian tuang na, bammei ganv khou tei Ravguangc rui na thay hu lana nzinlou kan e. Hei kiu thu, kamei hei, nap tu tang a zip thau lana, ding thau lana, ntau hei chalim chakuak daihmei khou dui sw lana, liuna, nkhuk keyna, kaniw tuang, kaziapmei tuang phay ta kamei rui na, khiu nthanlouna, sw nthanna, bammei ganv khou tei Peter rui na sa kam ta aniu thay the, ai, hei twmei numei nai e, Poubauhmei, Oja, hei ta mei numei naimei tuang tei tei kummei thu tu nang sw nuh mak khe, tamei kummei tuang tha. Sw di tho tu khou Ravguangc Jisu Khrista ai hei swlou tamei tei, nangniw nthan pat ngam mak ge, sa twna Peter kummei tu apuk guayna ni sw nthanlou tu, twmei pary tei aniu thay e. Tiki thu Ravguangc rui na hei deloumei nsinloumei hei tho, kamei hei guang guayna guang the, Ravguangc na the, Messiah the, daliangmei oja the. Tiki liuna, nkhung kaina, kaziammei nunc phay, karap ramei, niam kari rimei phay, dip thut thutmei tei, kamei hei ravmei tuang maengna, nzianmei le kazauhna, niam kaina, sw nthanlou kamei tuang tei, Ravguangc tuang guangcdic khou taanmei tuang thiak the, na aniu khou dinc nthanna dinclou the. Tiki sa kamei kumna, tau hei, aniu Christian sw patmei tingkum gay si the. Phakhat tangmei nai the, rik chanei, rik tachat, rik ngu. Aniu hei Christian sw pat gay the tiki mi tuang simrui tuang taanv hei khalang thay mak, tabui rui tabui chau thay mak khou rui na aniu khou kaguak kasuakmei azuh nai the. Kaziammei nunc guayna khou kaguak kasuakmei, Israelmei nunc khou pat kamei kumna ntau nganvna aniu khou ni tabui rui tabui chau twmei ta thay makmei zaeng khou rui na aniu hei Ravguangc tuang simrui tuang taanv hei taanv pat mak nga bam sini taanclou the twna ning e. Hei kiu tu tu kumna Ravguangc tuang simrui tuang taanv taanmei twmei thu, atuang lepu khou sibai sw khang, nurse sw khang, heikumhmei tei, politics kha ta, ta paloumei hei, alungning sing khou rui, lungning thanna nzianmei le kazauhna taanc chuyna taanmei tei Ravguangc tuang simrui tuang taanv di hei da twna aniu hei kakhan thu, Ravguangc tuang lepu khou taanc nimei tu tau hei pastor, evangelist, missionary nunc di the twmei tuang lungning hei nai tuang. Katuang katuang lepu khou tei lungning thanna taanmei ta dei Ravguangc tuang simrui tuang taanv di the twna galou the. Hei tuang stone nai twna tau hei aniu khou tabui rui tabui thay mak nga kaguak kasuak bam tuang hei mbu layna, Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv tu taanv thena ning bam ki kaleng khou tu taanv mak nga bammei. Aniu rui zauc khou hei tuang kaguak kasuakmei zaeng khou rui na, tau hei aram khou bam ngatmei pastor azuh guay khang hei talop si tichui ri ri mak khe. Zauc pa khou kaniw khang biu mak khe. Heikumna kaniw nac nunc hei sini school palat si simei, latrik si liu ngam mak, uniform si piu ngam mak khe. Kaniw mung sa rui tu sa pat mak ge, kamei tu Ravguangc tuang taanv taanmei de, Ravguangc tuang taanv taanmei tu kaphi kadam maeng a. Kumna nsa khang heikumna taanv nimei nunc the twna, Ravguangc rui na tingkauh thangc rui ni kum ta mana tikei ni kumna kakhan bammei. Ani gian tam khat tabui tuang stone nai tin chau kummei nunc hei, pastor nunc rui na dukan gu lana, pu chai liu zung liu lana, aniu tuang pastor tuang ID card liu la twna, o, ai the nang pastor de khe nsa tii bam ge. Nangniw rui tiimei syan zu ta aniu ni tii de. Tiki hei ta mansei gian tam mak khe. Pastor nunc tho tu the. Heikumna kaniw khang biumei tii mak lana, tabui kum da bo. Pastor nunc hei tu kanow kanac naina kaphian khang kakhun khang sw di the. Langguan langdakmei tuang kummei ta, lau kaniw taanna, heikumhmei ta dukan, hotel kummei dungc bam the. Biu khang ta. Ki mansei nunc, phuamlingmei nunc rui sa tu puni. Chakhei ta tu how si lang e da pastor nang ni. Chakhei ta tu asau ai mak khe. Manim ma pastor khat swna, evangelist khat swna, missionary khat swna, chuk chuma tana, chakhwang phukmei mansei nunc kumna nangniw tamei ta rui ai dai tu da kan the. Hei kiu kaniw rui na samei ni nai the, kaniw lungning khou ni nai, hei kiu tu tabui sw twna sa ta tiki the. Bible khou aniu how tiki Paul hei thu tulou ni tu mak ge, kaphi kadam ni lou mak ge, nsa khang kha katuang mission ministry taanv kan de. Tianna kaphutna, heikumna, kamei hei zuan lana, heikumna latpamei tuang ta rui karana biu khang kum ta kan de. Heikumhmei kumna aniu tuang pastor, mission, evangelist nunc ni kum ni kum nuh de. Heikum maguayna le nchamna thu kaniw khang kadam kaphi ti khang ram e, Ravguangc tuang taanv tiki cho twmei tuang hei, heikumna ning sa hei the. Nzianmei nunc guay le, ntau hei Paul kina aram khou guang thau thu o. Kamei rui na mission evangelism tuang taanv tana, tian hei phone na sw bam tho. Paul, how gay cham mak ge nai, nang ke missionary sw ta sw chup chup ta tho, nang tuang tian ke phone na kumna zuanna langguan ni, tan langguan thau thu ta puni di e Paul ta ne, aram khou guang e tho. Tiki aniu rui na thay e, Paul tuang lam khou hei ne. Paul rui na tabui swna kaphi kadam lou mak tho, tu the, tau hei, reason peyna kha nai de. Reyliangmei khou, Paul rui na mission evangelism tuang taanv taanv thena khou Christianmei ni mak ge tu nuh de. Church ni mak ge. Ravguangc tuang lat hei kathan than, Church ling thau ni hei tu khou, Ravguangc tuang lou sa thau ra khou, akhang hei kum zu ti ni de, kum mi tu ni de, akhang kage nai de ki tu lau ra, tu tu maansei guay hou lou lou kumna, kahak ra khou kumna, suai ngam ra nimei ta ni, Paul thay mak tu ramei. Heikumna kamei rui na, katuang akhang thu biu de, akhang thu biu khang kaphiak kani the. Hei ta Ravguangc rui na akhang ten kasiamhmei tuang tabui tabui tiilou tha ai thu, hei ta rui na, zuan lana kumna akhang biu khang sw ta kan the twna kumna khan the. Tiki thu Paul rui na, tat thik thena salou de. Ai rui na lou mak sini, lou biu rammei bam de, nangniw rui tii nimei thau ni de, tiki ai lou lak e, kalam kiu thu, sa kamei tuang mung khou ta ra, mbu layna baihmei ni na khatni nuh e. Kumna kamei rui na akhang tii mak sini, ai rui lou mak sini, maansei guang khat ai kumhmei nunc khang thu, tii nimei thau de, kumna kaniw ni lou nimei thau de twna, kamung padeih panguh kamei tanna kamei dinclouna salou e. Nzianmei nunc guay le, Paul rui na tabui sw twna kumna sa bam cho tw e the tho. Ni rui thay e. Na pastor, evangelist, missionary pang hei ne, kaniw tuang laupuk khang, kandih tuang laupuk swna, rui bam gay tuang de, taanv bam gay tuang de. Kandih tuang laupuk khou nang rui na taanv bam kumna, sipai swna, doctor, nurse, politician swna nangniw rui na taanvna kathi kadamloumei kumna, aniu tuang, aniu ni, aniu tuang kandih tuang laupuk khang kapatmei theilayna, kaphi kadam hei, aniu louna, tiina, bam nimei thau de, twmei tei kumna salou ni e. Kalam kiu thu Ravguangc tuang laupuk, Ravguangc tuang guangcdic tuang laupuk thu bai di e. Kum twna aniu America khou thu, heikumna nai e. Aniu tuang apam apammei, bivocational pastor twna sw bam gaymei nai de. Hei kiu thu tukum bo, aniu hei state state khou, district district, county county khou, bai bai nai, han sa rui na tax tii gaymei nai e, tiiraumei nai e, kaiman kumhmei nai e, hungmei nai e, tak tu, tu zang hungmei nai, kungmaimei nai, kumhmei nai timei thu. Tau hei state tuang government rui na, kaniw tuang state theilayna, meipui meipu, tan tan khou phi hei, meic bangc kai nuh mak khe de. Meic ru tii nim kam thu nuh e ke, meic bangc kai kan thu nuh mak khe twmei tuang riatloumei tuang syan khat nai e. Heikumhmei kumna, aniu tuang ravchap tuang phuamling guay hei ne, kaniw tuang ravkai nunc khou nai de, latryan twmei thu, nangniw rui na pastor khat ti hei makuan e tw ti thu, syan tiina meic bangc kai nuh mak ge de. Meic ru kummei khou tu nangniw ku ni kam ku nuh de, ki meic bangc thu kai nuh mak ge. Meic bangc kai kan e ta thu, full time pastor twna kai nuh mak khe. Kaniw ti hei bivocational twna kai ni de. Kalam katu kaniw khang biumei ta nangniw tii mak khe. Heikumna biu khang tu ti thu, taanv baihmei kamei rui na, tabui tabui langguan ni, baihmei khou taanv ni, ti taanv ni the twna, heikumna bivocational tuang pastor azuh nai de. Kaniw hei taanv kanei kathumh, heikumna taanvna biu khang, heikumna taanvna kaniw tuang laupuk khou sw bam gaymei na gay tuang de. Nzianmei nunc guay le, kandih khou laupuk nang ta kau patlou kum, aniu ta ne, kummei ta pastor, missionary, evangelist guay ta ne, kum kau pat tuang the. Kandih tuang laupuk theilayna, kaniw hei rui ni, kaphi kadam tei, maansei rui na biumei tei, kaniw khang ni, tiilou, loulouna, heikumna biuna, heikumna lung bam gay tuang de. Mi teng tau hei aram khou pat bam gaymei kagu kasu bammei hei, kandih tuang laupuk khou simrui tuang taanv, khatni Ravguangc tuang guangcdic khou tuang taanv tabui cho twmei tei thay mak kha rui e. Nzianmei nunc guay le, tabui swna Ravguangc Jisu Khrista kalou ta sa kang kumna guang guay guang, hei di uzau daihmei rui na liu kaina sw bam cho twmei tei lialoumei hei thu, nang politician khat swna, nang IAS officer khat swna, doctor, engineer, meic saengmei daihmei khat swna, nang tuang taanv kandih khou kau patloumei tuang taanv paeng taanv ru hang liu kai lana, bang akhat tuang chwn, bang akhat tuang thiak khou niap kai lana, simrui tuang lasa, simrui tuang taanv hei, taanv patmei tei, khatni maansei rui na thaylou khang, maansei rui thungc kumei tuang latsa khang tei na khat tatmei ram nga, nang tuang bam hei mbu tha kan di khang twmei ta ram mak nga, maansei rui khanglou puni, khanglou mak puni, khanglou khang ta kakhat mak nga, nsana khat Ravguangc tuang guangcdic khang taanv hei, taanv patmei tei Ravguangc tuang simrui, Ravguangc tuang guangcdic khang tatmei tei re twmei tei kum salou ni e. Hei ta thu nangniw tuang kandih tuang taanv tuang job description paeng tuanmei ta the. Kumna nang rui na minister khat sw bam sini, liu kaina pa ngam de. Hei ta kaphi kadamlou mak nga, maansei rui thay mak sini, hei ta nang khang mana kandih khang phang bam sini tingkauh dang nai e ti tuang the. Heikumna hei tuang simrui tuang taanv, Ravguangc tuang guangcdic khou taanv ta ngaimei khang thu, kauh dangmei dai nimei sw puni twna Ravguangc rui saloumei tei mei guayna khou kumna, ti dinc kathatlou dat tuang e. Heikumna nkham chuimei khou ai aniu bai hap ta ai khang tei pary, pat kanmei tuang pary kalingmei tei ai raclou ni e. Thay ai khang tei kum 2004-5 khou ta ai M.Div luaina Chicago khou rui na kai mata khat pat re. Patna tau aniu rui na nai bammei tuang phuam New Hope Ministry hei laalou du tuang the. Laalouna tingkum akhat daw bam lana ai hei D.Min, Master in Ministry, Marriage and Family Counseling khou ai doctorate lou ni the twna Philadelphia khou ai kum 2007 khou ta gut a tuang e. 2007 khou ta gut nimei ganv khou ta Philadelphia khou ai apam apou ni mak khe, thay namei ni mak khe. Kum tina admission department rui na, kai the, oja dai suak le, nang go rap rui the airport khou nang ta riu nimei maansei guang khat chamdalou bam the, nang zanc tei hylouna pundana pulou bam the, kum nang nai ariuna gayna gut tang pu tho twna salou the. Kumna hei nung ta ai Philadelphia guang the, khung khat daw aniu tuang flight hei delay sw e, tingsai ganv timei thu gun kei tina. Heikum timei thu khung khat daw delay sw the. Kum sini kaina saloumei kumna guang khat pu hei taru runa azanc hei pundana pulou the, anei ariu the. Kamei rui na, "Welcome to Philadelphia, city of love," twna kamei kumna riulou the. Heikumna anei hei kumna thauna khung nai makhai tuang chaeng kamei airport khou rui na aniu tuang seminary bam hei kumna tat tana guang tang rap tu khou, "Welcome to Palmer Theological Seminary," twna kamei rui ni kumna riulou dat mi la sa sa dat the. Heikumna atuang pot chei kahu hei kamei hei zay patlana, ai rui bam nimei room phak ta kamei zay gulou the. Ai kakhatna, ai tingkum gay si bammei kakumhmei tuang simrui tuang taanv hei ai lungc ariulou mui cho. Neihla lang a, thuanc ku lang a, thuanc kumei la sa na ra biu mak khe twna, atuang khau zay pana syan asaekc tips tini hei twna ai tiilou e. Tiimei ganv khou ta kamei rui sa e, hei, hei ta thu tigay mak khe, ai laa lak e, akhang thu taanv bammei nai de, hei thu liapmei de, extra de na kamei sa e. Khou ta ai bahap ta mak khe, ai the twlou the. Hei tuang pu tuang lat ta at makumh ta khatni kaganv mei kha ryanra tin thu zip the. Zema thuan thana aniu tuzang nimei tuang breakfast luai lana, zau thay zau ha khang maansei kapi kaganv nunc tei kaniw zau ti thayna introduce swmei ganv nai the. Mei khou tei, ta ata riu khang airport khou kaina riulouna simrui tuang taanv taloumei pu hei ni dungc bam khwan e. Khou ta ai rui khatna kummei tu zu guay pu tu, tabui sw wen dungc bam dana, la, nguay da. Aniu chamna nunc khou e kapaeng zaeng duh eng rui guangmei nunc guayna rui na, tau hei dukan kummei ta ni the, kage nai the, tapat ta guang kage nai the, hei pu ta kai hou chi twna, kai khang chilou khang khang the twna ai ni kumna deng dungc ngang khwan zau bam tuang the. Heikumna mathang mathang kamei rui na professor hei kummei the, kamei rui na kumna director the, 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 the ra hei pu, ata riumei pu ta, kham khou thu introduce sw khou kamei hei president the. Aniu tuang Palmer Theological tuang seminary tuang president the. Heikumna kamei rui na department professor, lecturer, chamna nunc ni guayna hei kabangc khou bam bam pu the twna salou khou tu, akhang angak chak ta da, kummei tuang tha, tailingmei pu president pu rui na, atuang chamna pu khat tuang khau zay taru runa aram khou, ai, kumna ai ning pat da the. Atuang taanv baihmei nai de, mei thu extra de, hei tu liammei de, hei tu mbumei tuang taanv de twna bammei ta, kabo tha ning pat da the. Kachang chang ning e. Kandih tuang lapuk khou Ravguangc tuang simrui taanv nimei twmei hei seminary, Palmer Seminary tuang president akhat khang kati hei lapuk khou kau palouna kamei taanv hei kathi kadamlou tuna kamei kumna bam tuang the. Tiki khwang padeih makhai hei tei flight delay chulou twna khun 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 khunna khatni chamna khat pu tuang khau zay taru runa sw bammei tuang taanv hei thu, president khat swna liu kei rana, bang tuang chwn, bang tuang wakhan naina hei tuang simrui swloumei thu extra de, mei tuang taanv hei thu Ravguangc tuang guangcdic khang taloumei tuang taanv the. Ravguangc tuang simrui Katuang kandih khang taanmei kiu hei ta the twmei tei ai heikumna example ta salou ni tuang e. Mbu layna kumna aniu hei kumna kapui kaniw guang tana aniu kumna bam the. Lungc a bam gay khou aniu hei kaninglou gaymei chamna pang ni na gay de apartment ba ba khou. Akhang angakmei twmei hei kumna, aniu hei, aniu room hei carpet na gay twmei thu khungup tuang gu zih the. Swmphum zihmei zaeng rui aniu tuang khungup pang hei kapaeng khou lou ra ra e. Heikumna, ai hei kumna taanv luaina kumna class luaina guang da ri ta atuang khungup hei kap, tau hui tuang khungup kap thau phing, phinglou. Pakmei tuang khungup guay thun thun thi thi la. Kapui khou sa the, as, pui lay thungc ku hei, nang kum bam sini nuh de nai. Khungup than thi thi tuang bam sini nuh de. Ti thungc ku the dai, na ai kapui sa the. Ti kapui rui sa, nang tabui chulou sa bam ke, ai nang khungup thulou zam ba ko, kum da, kum da sa rou tu, hoi, kum da thau rou di na. Kumna bammei ta kumna kata kata khou kumna swlou tan tiang, swlou tan tiang. Kumna bam tiki kaninglou gaymei ni atuang khungup ni kumlou e nai, aniu tuang ni kum thulou e nai, ta. Thau rui chu thay mak gian tau mak bam e. Tiki apampu karuh hang, Ronnie Redwan tu phu rui na, zaeng la khat tu nim pam zau the, thau rui chammei the. Hei ki thu, sa bammei kumna aniu tuang president, Palmer Seminary tuang president pu Damoi San the. Kamei hei lakhwan chaeng walking ta tang a, mi tuang taanv hei, Ravguangc tuang simrui tuang taanv hei, kamei hei kaganv rey tana taanv ta ra bammei zau the. Angak e, angak e, ara kakhan e. Ai tu tu president akhat swna, tu kumna mi zau, mi tik, mi guan ngak ni dai. Tu kumna chamna tuang khungup thut bammei cho, tu kumna chamna khat tei airport khou, ma se ta puanna kumna ai thu bam nimei hei ti ta. Lam hei lang khe, a thau, a president atuang le pu khou, kapaloumei tuang taanv hei, taanv chuyna, taanv ranna, taanvmei ta ra biu the. Twna kakhan mak khatni nuh ni e. Tiki president pu ta thu, simrui tuang taanv hei kalan tabui rui tabui chau thay e. Kandih khou kata president swna kapaloumei tuang suaihiam, kaphi kadam thu kamei lou tau the, kandih khou rui. Tiki tau hei liamlayna taanv damei tuang hei thu, Ravguangc tuang lau pu khou taanvmei the. Tau hei bangc tuang chwn, bangc tuang thiak kheiliak, liu kayna taanvmei, kati kamanmei, maansei rui thaylou pu khang tei taanvmei ram, taanvmei hei Ravguangc tuang simrui tuang taanv thanmei e twmei ta thay lana, mana thu tingkauh thang ai phang dat kan de twmei chwn ta naina thayna taanv mak khou ning e twna ning e. Chang chang e. Tau ha pang pu ra khou saloumei thau rui chomei thay mak ma tau nganv bang kani tuang de. Tau kaninglou gaymei pamei nunc guay thay mak bang kan de. Gay dan thay kan mak e. Ai rui na salou kani kaganvmei ta, kum timei tu kaniw tau nganv ta thay mak mak thau rui chu, thau rui chu bang kan de. Hei ta the. Kandih tuang lau pu khou taanv taanvmei hei pastor, mission evangelist ni mei de. Ai rui na athau taanv chuyna taanv ni the. Maansei phuamlingmei nunc rui danzianna, kum ta tingkum tingkum khou kaphi kadam ni hap kuna khang lou bam de. Biu khang kaniw rui tiilou bam de. Taanv zu zuna taanv hei, taanv ranvna taanv, lungning thanna taanv ranvmei guay na khang tu kaphi kadam hei lou tauna, neihlouna suaihiamlou puni de. Tiki ai rui na khou hei nangniw khang pary raclou, atuang phuamlingmei khang Ravguangc tuang lat thena kumna ra ra bam sini Ravguangc tuang simrui hei ai swmei rui thu tingkauh thangc pastor khat swna kathei liang khou mana khat si pham karaeng du bam puni de. Ai pastor khat swna Ravguangc tuang simrui tuang taanv kiu katuang lau pu khou taanv nimei ki thu kum bo. Kala sa kamei kumna, bang akhat tuang chwn, bang akhat tuang kheiliak ta naina liuna, nzianmei tuang latsa, nzianmei tuang taanv maansei khang nsana kha simrui hei liu keyna ai pastor di ki twmei tuang chwn lungning ta maeng a liu keyna taanv pu khou maansei thay mak sini, ai rui na lungning thanna niam keyna liu keyna mi tuang simrui tuang taanv hei taanvmei ta rui na Ravguangc tuang guangcdic tuang simrui taanvmei the. Mi khang ta thu mana nai e twna Ravguangc rui saloumei tei heikumna meic guayna khou share swlou dat tuang the. Chulou thayloumei guayna khou Ravguangc tuang Bumaengh rui na kachu howlou dat pu diu. Kumna mi tuang kum 2023 kum hei thu aniu Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou hei mbu khitna kathuk khou tang gut ni nunc sw khou twmei hei salouna tang kan the. Aniu rui na aniu ta masan Ravguangc tuang Bumaengh rui lamluailou puni tho. Jisu Khrista zanc rui. Amen.